Паян Шупашкар районӗнчи Атайкасси ялӗ ҫывӑхӗнче автобус ҫаврӑнса ӳкнӗ. Аварире пӗр ҫын вилнӗ, улттӑн аманнӑ. Транспорт Хӗрлӗ Чутайӗнчен Шупашкара кайнӑ. Автобусра сакӑр ҫын пулнӑ. Аманнисене Шупашкарти васкавлӑ пулӑшу больницине илсе ҫитернӗ. Вӗсен сывлӑхӗ пирки нейрохирурги уйрӑмӗн пуҫлӑхӗнчен Леонид Овечкин каласа парать. Шупашкара БСМП больницине тӑватӑ пострадавший илсе килнӗ пурӗ. Вӗсенчен иккӗшне пӗтӗм обстоятельствӑсем тунӑ хыҫҫӑн килне янӑ. Вӗсен сывлӑхне хӑрушлӑхӗ пулман. Иккӗшне хунӑ нейрохирургический отделени. Вӗсем иккӗшӗ те тӗрлӗ поврежденисемпе. Хальхи вӑхӑта вӗсем сывлӑхне хӑрушлӑх ҫук. Иккӗшӗн те отделенинче выртакансен ребросем, урисем хуҫӑлнӑ, тӗрлӗ ссадинӑсем, пуҫӗ аманнӑ. Состояни стабильный шутланать. Пурнӑҫне хӑрушлӑх ҫук.